Round one. Fight. Round four, fight. Fight.
Fight. Round two, fight. Round three, fight. Round two, fight. KO. Round three, fight. Ha! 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 Ha!
Dla swojego kraju. KO. Round 3. Fight. No dobra. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 2. Fight. KO.
KO. Round three. Fight. Round four, fight. Fight. Round three, fight. Round four, fight. Yeah.
two. Fight. KO. Round three. Fight.
Fight. Round three. Fight. Round three, fight. Round two. Fight. Yeah.
Fight. Final round. Fight. Round 4. Fight. Tono della Stego Cry. No dobra. Great. Final round. Fight.
Round 4.